Puja ni din hinkhe tamo wnglai chini borok rok tai sai paiya, chini borok rok oro no kupal bulaio, thwnglaio, omo hai rok thwnglaioi. Hi guys, lamsugo norokno ani kwtal vlog o, hinkhe chwng tabuk khai Durga Puja nainani tini khe Ashtomi ni puja nainani ongkhor laina nai tongo, dress kan ri rok kanlai paikha, hinkhe ready rok wng paikha. Ikko ani bwsa khe ahai, ahai dress kano, chwng duijon pink bai pink. Tama? Kwrwi. Hinkhe ikko bini khe blue, bo khe dress paijak ya po. Hi mama. Chwng duijon. Labor le. Lobor le. Bini khone khajak khulugwi rikha nai gini bo. Oh, lobor khe kilim sa. Thani khe ka mani chai ni chwng nakri. O dada Joydeep naising tong hapung no. Boro. Nini mung tamo? Tama no. Ehe, Joydeep ni boro. Ar boro. Dugan. Hemita robor kalakha. Na khodi. Aw noksi kaisa swbai rwla bono motom. Bwkhanai na khai motom sata bwkhanai khajak hinwi. Saya ang. Bwkhanai khajak hinwi khana kangkai no. Hinwi paro. Philip khai. Ih ko. Bo ai khe se puro. Birat phani phani khe puro mama. Oble. Wah. Wow, beautiful. Nok khlai de. Wow. Angka, angka. Gurai, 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 gurai. Wow, wow, wow. Ai, gurai na nangya. Na to ka, ka. Anchi, gira tin na ko chi. Ai ni. Ni ka. Hajuk tok kichu. Tamo style abo? Nokhodi motom. Chutki duita. Iko puja o phai sok paikha tabuk hinkhe phai sok pai naima se chwrai rok mwsalai tongo naithok naithok khaiwi. Hinkhe abo kisa naikha, hinkhe er pore khe beraina hinwi thanglaikha, tabuk khe beraina hinwi thanglai. Ingko ekdom chini o Rubber Bazar o se borok milimani ekdom oino jaga o aswk se miliya na, hwnkhe chini oro milio, hwnkhe chwng oro no berai laikha, hwnkhe oro ni vlog rok no ang no phunuk anw, oro khe ring koklaimani kisa angko naikha abo manjagwi, o borok masa je kosi kogo, kosi kogo, kosi kogo ekdom gilama paisuka, koksuka, paitwi rang bo maya, kunu maya, sapan bo kaisa phano maya, teibo kogo, teibo kogo. Mada mano, mada mano hinwi masi maya. Last o khe obo kwlai paima pore khe hapkha. Hapma se manli, hap phano manwi se kwrwi hinkha. Eyang khai chwrai rokni manwi rok thwngjaknai naithok naithok borok rok eko ei kwbangma berai lai pailai naidi. Eyang tabuk khai berai lai gana kisa chwng berai lai kisa swrapsa berai norokno mwtai rok phunuk anw chini naithok naithok ma Durga naithok naithok wngjak. Eri borok rok bangmani dogan dogan o manwi pailaio, chamung pailaio. Tini ni din o hinkhe bwswk tongthok din, hinkhe sabo tongthokjak norok puja ni din o hinkhe ma Durga ni puja ni din o hinkhe comment khai sadi, ang le bohot tongthokjago. Hinkhe norok kisa choya sak nai tongdi vlog no. Chwrai rok naithok naithok khe mwsalaio, ekdom naithokjagwi se borok no se naima tong sio, borok gilama nai tong naidi. Aswk khe naithok khe mwsalaio, wansa bwsa rok bo mwsalaio. Ekdom chwng kisa photo post khailaikha dol khaiwi. Hinkhe chwng ani buprang jora, ani bai, ani mwnai, ani bwsa, chwng char jona khaiwi photo post, pach jona, ani bwsa bai pach jona ta. Chini kokoi bai ang basok basa. Ang asok bo basok. 12 moja chawan tabuk khai. Khairokma singsa. 12 moja 20 taka ni di. 20 taka ni. Ha? Tam tam tong. Ha? Tam tam tong phunuk di chai ko. Manwi. Masa paikha kham tamnai, tabuk khe kham tamwi mwsanai. Kham tamwi masanai kha ta. Kham masanai kha bai. Thang ma ta. Thanai do. Thang ma ta thanai ha. Thanai do. Mwsama rok naidi tabuk khai nogo thanglaina bagwi eko egg roll paina naikha, paina paima pore hinkhe nogo thanglaisinai hinkhe norok kisa tini vlog no chajak hinkhe kisa like khaidi tei share khairwdi video no. Hinkhe tei channel tini prothom hinkhe subscribe bo kisa khai kwlangdi, aswkno request norokno.